Yes. Ok. Bueno, ruman, nos ta bay continua. Nos a tin e siman pasa. Ok, siman pasa, mi rumannan, nos a tin un estudio. Nos a deal cu e parti naturalesa humano. Ok, so nos tabata bezig cu e naturalesa di Cristo. Nos a switch un tiki bay di esun humano pa nos por cu e naturalesa di Cristo bek, pa nos por sigui. Pero ya, nos a tuma nota siman pasá di mes a tin algun otro pensamentunan tussenin. Anto, meditando bek riba e tema, mi di no, loke ta bay pasa ta nos ta dor ku tin algun diferensia di pensamentu, nos ta bay bek ful di nobo. Pero den un otro setting nos ta koba bien ariba, nos sa manera bo ta bai na e rais, ok, nos ta bai na e rais, koba bien ariba bek, bin ku e tema bek, kaminda nos a lag'é. Bo manera so dikon, dikon e mis rumannan asini, wak nos den nos rondó di nos, nos sabi ku nos tin un Beibel, di bèrdat un Beibel nos tin, palabra di Dios. Pero for di e mesun Bijbel nos tin mil of sa cuanto e ta total awoki, pero sigur nos tin ta mil religion of un tiki mas, no a corda e cifra lastu, ok, sin conta sectanan aden. Dus for di un Bijbel tanto pensamento, tanto religion. Awor e cos di mas cosa ta ku hasta den nos, por ehèmpel, òf laat nos bisa si bo kue den Pentekostal, tambe tin vários takinan. Katolisismo tambe tin su takinan. Bo tin den Adventista tambe, tambe tin su takinan. Dus, por ehèmpel, si nos por kue di Iglesia Adventista, bo tin, por ehèmpel, algun rumannan ku a sali òf algun ku ta den ku ta kere ku nos tin ku wak e sabat basá riba e luna. Nan tin nan òf lunisolar sabat. Dus nan ta bisa no, e sabat di shete dia konforme siman, e sabat semanal no ta esun korekto, sino ta a base riba luna. Oke, bo tin otro hendenan tambe den iglesia ku a bisa, wèl no, nos no ta kere den Tata, Yu i Spiritu Santu, sino den Tata ku Yu so. Un otro taki mas. Oke, bo tin, dus bo tin vários takinan den iglesia. Anto e pregunta ta, ken tin e bèrdat awor? Bo mir'é? Pasobra tin hopi religion afó i den iglesia tambe tin. Anto bo sa ke ta e kos di mas prèt, rumannan, òf no mas prèt, mas tristu, mihó bisa, ku por ehèmpel den nos komo iglesia adventista nos tin e Beibel, nos tin e spiritu di profesia, nos tin komentario bíbliko, nos tin tur e konai, pero tòg tin diferente stroming asta meimei di nos. Dus e ora e pregunta ta awe, kon dil ku e vários religionnan pafó di nos komo iglesia adventista i e vários stromingnan den nos komo iglesia? Anto Mi ta kere e úniko kos ku por klar'é no ta opinion di hende, ni di esun ku ta trese estudio, sino di Skritura mes. Anto Dios ta manda nos yori bèk na unda pa nos por tin un houvast, un grip, nos mester bai bèk yori na e un kaminda ku nos por kue tene den Skritura. Anto un kaminda ku nos por kue tene ta den e profesianan di 2300 dia. I nos ta bai mira dikon, segun nos ta bai ku e estudio, nos ta bai mira dikon e 2300 dianan ta un di e partinan kaminda nos por grep eigenlijk tene. Anto djeinan nos por bai links plus bai rechts. Nos mester tin un kaminda ku nos por kue tene. Anto esei ta e profesianan di e 2300 dianan. Ok? Dus nos ke sa awor kiko ta Dios su bèrdat, kua ta Dios su iglesia berdadero, bíblikamente spliká, kiko ta Dios su evangelio, ke ta houd in, kiko ta enserá, kiko ta verwagt di mi, kiko ta loke mi tin ku prediká. Dus tur nos ta bay saka afó basá riba e liña profétiko ku Dios a duna. Daniel akinan. Ok, laga nos sigui wak. Dus nos ta keda riba e meun liña ku nos ta bezig kuné, no mi ta switch bai un tiki bèk, nos ta kaba kana bin ariba bèk. Ok, bueno, dus nos tin eri e profesianan di 2300 dianan, mi hermano, ko? Ok, nos ta bai kué nan. E ta bisa e profesia di mas largu basá riba fecha nos ta haña den Daniel ocho. Ok, Daniel ocho eigenlijk ta konektá, nos sabi hopi serka ku Daniel shete, ok, i Daniel nuebe. E mester ser studiá tambe pa asina nos por optené mas klaridat riba e profesianan di e 2300 dianan. Ok, dus ora nos wak e 2300 dianan den Daniel capítulo 8 vers 14, e no ta algo ku nos por kue riba su mes so, pero nos mester konekt'é pa nos haña mayor komprendementu ku Daniel 7 i nos tin ku konekt'é tambe ku Daniel 9. I nos ta bai mira dikon segun nos ta avansá. E ta bisa ki nannan e ora imsa si tin ruman ku kere se kaminda ta papia di e purifikashon di e santuario. Si mi por lese. E ora ei mi a tende un santu ta papia i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? I el a bisa mi, 2300 anochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Amèn. Amèn. Me angel a duna Daniel e ora ei e timeline profétiko. El a bisa kuantu tempu e profesia, pasobra e pregunta ta, kuantu tempu? Mire, e vishon di e sakrifisionan di tur dia lo dura. Pasobra un dado momento Dios ta mustra Daniel den vishon kiko ta bay pasa ku Dios su santuario. So kora bon, mi rumannan, e santuario ta e e plan di salbashon. Ok, nos ta kòrda den Salmo 77, versíkulo 13, sí, 13 si mi entera. Uh, sí, 77, 13. E ta bisa na ingles, Thy way, O God, is in the sanctuary. Como e kaminda di Dios, Jesus ta e kaminda, e bèrdat i e bida, e kaminda ta den e santuario. Dus e santuario ta ilustrá na nos awor e plan di salbashon. Oké, dus den e kuadro ei, sí, dus e santuario ta e plan di salbashon. Anto, juist esei ta loke e enemigo ta target pa e basha abou. P'esei Daniel tabata asinamente preokupá puntrando ke kuantu tempu eigenlijk e kachu aki lo sigui den e kondishon ki kon kuantu tempu e koi lo dura. Pero akinanan Dios ta bisa wèl tin un límite, anto e profesia aki ta 2300 anochi i mainta, i souiso ku ora bon Daniel ta bisa bo ku e kachu chikí lo trapa e bèrdat, e lo benta e santuario abou, e kaminda pa shelu, e kaminda di salbashon, e evangelio eterno, e ta bent'é abou, e ta benta e bèrdat abou. Dus, kiko Dios tin ku hasi? Un dado momento e tin ku lanta bèk un pueblo, ok? Anto e pueblo ei e ta ekip'é ku su bèrdat, Anto e pueblo ei tin ku sali profetisá atrobe e bèrdat di di e sí, dus e evangelio eterno. Bo wak? Dus ta p'e rason ei nos ta bini na Daniel pa nos studia bin ariba na e bèrdat ei ku Dios a duna su pueblo bèk pa nan por a kana tiki tiki bin kuné te den nos tempu awe. Ma mire, men Dios su konan ta organisá nechi bo ta den un struktura, i si nos volg e struktura souiso lo nos lo no pèrdè. Ok, dus e lugá santu lo wòrdu purifiká. Laga nos skucha esaki. Tin ruman ku ke lese? Tin ruman ku ke? Stille. Albay. Escuchando algo también, Mike. Ok. E ta bisa Daniel 9, Romano escuchame, no? Romano entendeme? Sí, punti nuende ta rese, mi por rese anto? Sí, sí, ma kere Romano ta escuchame, ma. Sí, nos ta escucha. Ah, Mi ta warda e ruman ku ta ta resa, p'esei. Ah, ok. Mi por resa gewoon dje pantaya gewoon. Korekto. Ya, e ta bisa, Daniel 9:20 ta bisa, Awor, miéntras mi tabata papia i hasi orashon i konfesá mi piká i e piká di mi pueblo Israel, i tabata presentá mi súplika dilanti di Señor mi Dios na fabor di e seru santu di mi Dios. Vers 21 ta bisa, Miéntras mi tabata papia ainda den orashon, e hòmber Gabriel, kende mi a mira den e vishon anteriormente, a bin serka mi ora mi tabata morto kansá na e ora di ofrenda di atardi. Vers 22 ta bisa, I el a duna mi instrukshon i a papia ku mi i a bisa, O Daniel, awor mi a bin pa duna bo disernimentu i komprendementu. Vers 23 ta bisa, Na kuminsamentu di bo suplikanan e òrdu a wòrdu duná, i mi a bin pa konta bo esaki, pasobra bo ta masha stimá. Asina, paga tinu na e mensahe i komprondé e vishon. Amèn. Amen. Daniel, despues di a skucha e angel papia kuné, den Daniel kapítulo ocho, anteriormente, e no a keda masha bon, pero Daniel tabata preokupá. Ami double check algu aki. Sí, nos bai den Daniel 8, nan dice que Daniel 8, ok, versículo 27. Ami ku 26 tambe. Daniel 8, 26, e ta bisa, i e vision di anochinan i maintanan ku a wòrdu duná na bo ta bèrdat. Ma tene e vision secreto pasobra e tin di haci cu hopi dianan den futuro. Ok, dus eigenlijk Dios a duna Daniel e vision awor pero e tin di haci den futuro, dus e no ta pa su tempo, ta algo lo bin sosode, pero atrobe ora bon Daniel tabata exiliado. Daniel tabata den Babilonia, ok, Daniel ku el a wòrdu kohe hinká den Babilonia, despues el a pasa pa otro reino, ok, Medio Persia, ok, anto ke ta pasa? Daniel ku a mohe su kurason a keda pegá, pasobra e ta e pueblo di Dios, e ta parti di e pueblo di Dios, e ta stima su rumannan, su rumannan tambe ta den koutiverio, dus e. Sí, e pregunta ta, Señor, ki dia awor? Pero awor lo bin tende ku ta pa futuro. Awor, ki dia den futuro? Unda e kos ta bai kuminsá? Versíkulo 27, Anto ami, Daniel, a keda agotá i malu pa dianan largu. E ta bisa, E ora ei mi a lanta atrobe i a sigui wak e asuntu di rei, ma e vishon a laga mi tur babuká i no tabata tin ningun hende pa duna mi splikashon di dje. Men kon Daniel tabata ta? Tur agotá ke men Daniel tabata hopi preokupá riba kiko ta bai pasa eigelik ku Dios su pueblo i e santuario i e bèrdat ta wòrdu bentá abou. Oké, Pero awor, 23 ta duna e speransa, 22, 23, ku Daniel awor ta haña, bai haña splikashon pa e mensahe, e vishon ku el a haña. El a bin pa duna e kiko? Disernimentu i komprondementu. Awor, un algu hopi importante ki nan mi rumannan, ku bo tin ku pecher bo mes awe, anto pecher Daniel. Mane djis djis magina bo awe, Daniel risibiendo un vishon ku e no ta komprondé. Bo wak? El a haña un kos ku e no ta komprondé, so e no ta pa su tempu pa kolmo, i e no sa ki dia ta bai kuminsá. Ensayo final dje ko e ta turba buká, versíkulo 28, 27 ta bisa di Daniel 8. Dus Daniel por ta manera hopi di nos awe den sierto partinan di Skritura. Nos no ta komprondé, nos ta les'é, pero Señor, mi no ta komprondé. Bo a ke? Anto, un dje puntonan importante di Daniel ku mester ta di nos tambe awe, pa nos por komprondé Dios su bèrdat i su boluntat i evangelio eterno, ta ku nos ta tuma ehèmpel di Daniel, versíkulo 21, tabata e bida di orashon ku Daniel a hiba. Oke? Dus e ta bisa bo, e hòmber Gabriel, versíkulo 21, kende mi a mira den vishon anteriormente, a bin serka mi ora mi tabata kiko? Morto kansá na e ofrenda di atardi. Ke men ta parse ku Daniel akinan, esun kos ku Jakòb di Génesis, a lucha ku Dios den orashon pa e por komprondé e vishon. Bo wak e? Ke men di el a roga Dios, anto wak ke ta bisa bo, Vamos wak, ban ku mi, un ruman ku ke lesa Daniel 3, versíkulo 4. Sí, Daniel 3, 9, 3 i 4. Esun ku tin e promé por les'é. Sí. E promé por les'é, ruman. I ke bo ta bini partisipá, bo tene? E rumannan tarda i ta les'é. Asina mi a pone atenshon na Señor Dios pa busk'é pa medio di orashon i súplika ku kiko mas? Yunamentu, paña di saku i shinishi. I mi a hasi orashon na Señor mi Dios i a konfesá i a bisa. E ta sigui lesa. Ke men Daniel a buska Dios pa medio di orashon, súplika i yunamentu. Ke men un di e kosnan awe mi rumannan pa nos kuminsá buta bottom line, vet gedruk, pa nos por komprondé e no solamente profesia bíbliko, pero tambe e bèrdat di e santuario, e evangelio berdadero, e ta kuminsá na kiko? Ayuno, orashon, súplika i ayuno. I ora nos bai versíkulo 12 ta bisa, I den e promé aña di e reinado, ami, Daniel, nos tabata den e reinado di Darío, ok, e di ami, Daniel, a opservá den e bukinan e kantidat di aña ku a wòrdu revelá komo e palabra di Dios na profeta Jeremias pa kumplimentu di e desolashon di Jerusalèm, esta e 70, 70 aña. Nan mir'é kuma e pueblo di Dios, ora ku Daniel tabata studia e buki di Jeremias, e tabata mira ku ei 70 aña a wòrdu stipulá pa e pueblo i despues Dios lo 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 liberá e pueblo bèk. Mire, pero e no ta komprondé. Ta p'esei mester di klarashon, disernimentu, komprondementu. I Dios a kontestá Daniel. Ke men punto numero un, rumannan, loke nos tin mester ta konsagrashon. Mire, bai serka Dios di henter nos kurason, anto Dios ta bai revelá kosnan ku tabata no muchu duidelijk pa nos, no muchu konosí pa nos, kosnan ku nos por a brua den dje, kosnan ku nos no ta komprondé, kualke kos. Dios ta esun ku ta revelá. Esaki na nos. Ok, tremendo. Esaki ta esaki ta base di tur loke nos a studia hoy. Ban wak awo. Bon, tin ruman ku lese 24 te 26. Sí, mi por lese. 60 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese e hustisia eterno, pa seya vishon i profesia i pa ungi e lugá santísimo. Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku e òrdu a wòrdu duná pa restourá i konstruí Jerusalèm, te na e Mesías, e Prens, lo tin shete siman i 72 siman. E lo wòrdu trahá atrobe ku kaya i roi den tempu di angustia. Anto despues di e 62 simannan, e Mesías lo wòrdu kòrtá kitá afó i lo no tin nada, i e pueblo di e prens ku lo bin lo destruí e stat i e santuario, i lo i su fin lo bin ku un diluvio, te na fin lo tin guera i desolashonnan ta determiná. Amen. Sí, tremendo. Ok, dus pa kuminsá, nos punto di salida ta 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu. Ok, dus e pueblo di Dios, Israel, literal, tin e 70 siman. Dus Dios a duna 70 siman. Ok, falta? Sí, 70 siman i finalmente ora bo kont'el e ta bira 490 aña. Ok, pero nos yega na dje. Awor, den e 70 siman ei, Dios tin algu ku e ke hasi ku su pueblo. Spera bon, e pueblo mester hiba e mensahe, no bèrdat? E pueblo mester presentá e bon nobo, nan mester prediká e evangelio, nan mester prediká e bèrdat enkuanto Dios su obra, eigentlik ku el a kontinuá despues di a wòrdu resusitá, ku el a bai shelu, el a asendé. Dus Dios su pueblo tin di sigui prediká e evangelio ei pa hende por kere i kombertí, entregá nan bida na Hesus. Pero pa e pueblo por predik'é, Dios tin ku trata e pueblo promé. Ta mir'é? Dus e mester kuminsá na unda? Den Jerusalèm promé. E stat di Dios promé, kaba Dios ta kana bai afó. Komende? E rònchi ta chikí, tiki tiki e rònchi ta habri, e evangelio ta ekspandé tur kaminda. Ke esei nos por mir'el despues mas lat den e bukinan di Hechos, fo'i kapítulo un bin ariba, nos ta mira kon Dios a ekspandé. Pero okey, dus Dios tin ku trata e pueblo promé. Okey, 70 siman Wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu i kinan tin ku hasi den 70 siman? Pregunta na rumannan. Tin algun kos ku tin ku hasi ei den, ta hopi importante. Versíkulo 24 e ta. Bis'é numa, nada no ta fout. Kinan tin ku hasi den 70 siman, rumannan? Sí, no hende? Pa terminá e transgreshon. Sí, no tin. Ku piká. Sí, ke ku ta? Terminá piká. Ku piká. Terminá transgreshon, terminá piká, pone fin na piká. Ok, hasi ekspiashon pa inikidat, trese hustisia eterno, i es e vishon mester wòrdu seyá i e lugá santísimo wòrdu ungí. Ok, tremendo. Te men e pueblo di Dios tin un trabou pa hasi den e 70 siman aki ku nan haña. 490 dia, 490 aña. Ku nan a haña, nan tin ku hasi algu. Wak, nos a ira pas rumannan hopi bia e profesianan aki, nos a skucha di nan, pero hopi bia e profesianan no ta simplemente basá riba fecha so, pero nos tin ku wak tambe e inhoud dje profesia. Kiko e profesia tabata nifiká pa Israel den e tempu ei? Kiko e profesia tabata nifiká pa Daniel ku tabata yuna hasi orashon den e tempu ei? Anto nos tin ku trese bèk e nifikashon ei den nos tempu. Pasobra ora bon, e evangelio nunka no ta kambia. Anto, segun nos a bai di otro lès, nos a bai mir'é, e evangelio a sali fo'i Génesis tres diesinku, Hesus a siña Adam esaki, ok, despues di piká, e evangelio a ranka sali, anto e mesun evangelio tin un keda wòrdu prediká te ora Hesus bin, te ora Hesus bisa ta basta ho, sera por di grasia. Mira, ta un evangelio inkambiabel, un evangelio eterno, Juan ta bisa, ku no a kambia, el a keda mesun kos. Pasobra kiko ta nos problema, ruman? Kiko ta e problema mas grandi den tera e mundu aki? Piká. Juist, piká. Mira, ta p'esei mi ta bisa pa terminá transgreshon, pa pone un fin na piká. Piká a buta ku nos ta den e chokumpela, mi yam'é asina, ku nos ta den aki, henter e bombòsh, henter e werewere, henter e maldishon ku a devorá tera, ta pa kibramentu di lei. A mira, laga nos ban les'é Mateo, ah, sorry, Mateo no, Isaías bintikuater. Nos bai Isaías, nos ta bai mira kiko Beibel bisa. Isaías bintikuater, versíkulo unu i si, nos kohe tòg unu bin ariba. E ta bisa, Mira, Señor ta hasi tera kon bashí, ta destrué, ta bira e boka abou i ta plama su habitantenan. Dikon? Pasobra wak e ta sigui bisa, E lo ta meskos tantu pa pueblo komo pa saserdote. No tin verschil. Tantu pa sirbidó komo pa shon, tantu pa kriá komo pa señora, tantu pa kumpradó komo pa bendidó, tantu pa esnan ku ta duna fiansa komo esun ku ta fia, tantu pa esnan ku ta duna kredit komo pa esun ku ta debe, tera lo keda kompletamente bashí i kompletamente pa plùnder. Pasobra Señor a papia e palabra aki, Tera lo ta tera ta lamentá i ta marchitá, mundu ta padesé i ta marchitá, e orguyonan orguyosonan di e pueblo di tera ta padesé, tera ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan pasobra dikon? Kiko nan a hasi? Nan a transgresá leinan i a violá statutonan, a kibra e aliansa eterno. Juist, anto wak e ta sigui bisa ho, P'esei, maldishon ta devorá tera i esun ku ta biba den dje ta keda kulpabel. A mir'é? Anto, sí, p'esei habitantenan di tera ta wòrdu kimá i poko hende a keda. Keme e mesun kos, nos kòrda ora Adam a peka, kiko Dios a bisa e tera lo ta? Den Génesis kapítulo tres. Maldishoná. Maldishoná. Dikon? Pasobra nan a kibra e aliansa ku Dios. Nan a kibra Dios su mandamentu. Dus, kibramentu di mandamentu ta trese kuné kon maldishon. Dus Dios awor ke prepará un pueblo, pero e pueblo mester un pueblo bendishoná, un pueblo ku tin e bendishon di Dios, e pueblo ku tin e stèmpel di Dios, e seyo di Dios, e marka di Dios, pa finalmente hiba un evangelio. Mira? P'esei den Hechosnan kapítulo unu, e manda nan sali bai prediká. El a manda nan spera promé riba e promesa, i miéntras ku nan ta spera, nan ta bezig ta konsagrá, poniendo banda kiko? Tur diferensia, tur piká, pasobra spiritu di Dios tin ku baha i e no por baha den un kurpa kon ku ta. Mira, den un tèmpel kon ku ta. Dus, Dios tin ku kuminsá na hasi kiko? Limpia e tèmpel. Bo wak? Entonces Dios quiere hacer esei den su pueblo. Ta si e ke si awe tambe. Alright. Dus e capítulo 8 a termina, si nos wak e aña kinan, 551 um, prome ku Cristo, i e capítulo 9 a kuminsá na aña 538 prome ku Cristo. Ok. Pues nos por bisa ku desde capítulo 2, nos a kòrda e estatua, ok, Te ku kapítulo shete, sinkuenta aña a pasa. Imaginá bo, e profeta no tabata hóben, pero e profeta a keda konsagrá na Dios tur e tempu i Dios ta us'é. Ok, ban wak awor. E ta bisa pa nos komprondé, sí, pa nos komprondé mihó e profesia di 2300 atari mainta di Daniel ocho dieskuater, nos mester hasi kiko? Bai bèk na Daniel shete. Ok, Daniel shete ho, souiso, nos ta mira e fechanan ta hopi importante, 5:38, 5:51, ok, e ta bisa Daniel shete skibí na aña 5:53 pa 5:52 promé ku Cristo, sí, ta revelá e historia di e mundu aki for di tempu di Daniel te na e tempu di e segundo binida di Cristo. Imaginá bo, mi ruman, Dios mustrando futuro dje mundu aki fo'i dje tempu ei. Obviamente Dios so por hasi ko'i, manera ta bisa den Isaías. Obviamente mi ta hasi kla lokual ku no a sosodé ainda, lokual ku no a bin ainda, ami lo revelá na boso. Awor, Dus aproximadamente ya caba nos tin un 2000 y pico, 2633. Nan bisa mas o menos ta bayendo caba fo'i dje tempo ei. Ok, dia cu Jesus a bin nos no sa aki, pero nos tin contá aproximadamente fo'i dje tempo ei binti den nos tempo e cantidad di aña ei. Hopi tempo a pasa mi ruman. Pero Dios su palabra ta sigur. Ok. Dus, Daniel shete, nos a kòrda ku Daniel a haña vishon aki. Mesun kos ku Daniel dos, pero den forma di bestia. Mire, Babilonia, e leon, kabes di oro, leon, medio Persia, oso, ok, tabata e pechu, brasa di plata, Grecia, nos ta kòrda heup di bons, na bestia ta un leopardo i nos ta mira e bestia spantoso i teribel kual tabata e reinado di Roma i tambe kachu chikí ku a sali na su lugá ku ta e sistema papal. Ok, dus sigui pa e podernan ku ta wòrdu representá komo un kachu chikí. Ok, awor Rumannan ta kòrda dikon Dios a mustr'é den un sentido di bestia ho. So bo tin e e e Daniel dos den un estatua, forma di un estatua, mundu revelá, imperionan revelá den forma di un estatua. Dikon? Ki ta e verschil entre Daniel dos i Daniel shete? Ruman ku por òf ke splik'é? Segun e hopi importante ora nos sigui avansá kada detayes. Ki ta e verschil? So básicamente Dios ta mustrando Daniel dos be menko. Pero tur dos bia en tabata ke men 100% menko. Ta kere mustra algo otro. Den dos e ta papia di e vishon ku el a duna Nabucodonosor di e estatua. Anto den shete e ta bisa nos over di e di kuater bestia. E ta spesifise'le mas mihó. I tambe ta spesifik'é mas mihó. Pero tin algu mas eigenlijk, pasobra e promé ta un estatua e di dos ta un bestia. Uno tabata konta p'e tempu di Daniel, anto e otro tabata p'e tempu di di nos ekinanan. Oké. Mi pone asina aki. E promé, ya nos tur sa, ta Rei Nabucodonosor haña e soño. Anto Dios a mustra Daniel e soño i su interpretashon, pero den Daniel shete ta Daniel mes ta hañ'é. Pero e verschil entre e dos kapítulonan ta ku Dios ta duna mas, vamos yam'el, inzicht i mas detayes riba e reinadonan ku e rei a soña kuné den Daniel dos. Keme awor Dios ta bai mustra karakterístika, anto esaki ta hopi importante pasobra ora nos bai yega mas aleu den les. Lo bo bai mira dikon e karakterístikanan aki ta importante. Ora nos yega banda di e di kuater reino, bo ta bai mira eigenlijk, bo a duna bo un hint, e di kuater reino, e kachu chikí, mihó bisa e kachu ku a lanta for dje e kuater reino, tin eigenlijk den su sistema e karakterístika di tur e kuater reinadonan aki. Ta p'esei eigenlijk den Revelashon diesocho i Revelashon dieshete, ok, e ta yam'el tambe e Babilonia, e Gran Babilonia. A mira? Pasobra Babilonia tambe ta representá, kon mi bisa koe, e sistema pagano, adorashonnan di dios falsu, tur esakinan e kachu chikí a èrf i finalmente a kristianisá tur esakinan. Dus, mi ta djis duna rumannan un tip, pasobra ora nos kana yega einan, p'esei kada un detaye ta importante, ok, pasobra ora nos kana yega na e kachu, ok, te den nos tempu, ku e kachu te den nos tempu aktual. Komprende? Anto bo debe mira hopi di e kosnan ku el a èrf for di e reinadonan aki. A mir'é? Hopi kos ku nan a èrf. Anto nan el a kristianisá, finalmente hinka nan den evangelio. A mir'é? I tin be hopi iglesianan, por ehèmpel, ami ta duna bo un ehèmpel djis, ami por buli un tiki dilanti di e seri. Kiko, laga nos bisa kiko hopi iglesia ta bisa awe, por ehèmpel, loke ta trata djadumingu. Nan ta bisa bo si lei a wòrdu klabá na krus. Kolosense dos dieskuater, nan ta kohe Romano sin, Romano, si, no, Hechos binti òf Hechos bintiun, e ta bisa bo miri, e disipelnan a bin kome huntu riba e promé dia di siman. Nan ta kohe otro tekstonan, Romano, ku ta mustra, ey, esnan ku ta débil ta kome berdura so i konai. Dus tin vários kos ku nan ta kohe, pero nan ta ninga e echo ku nan no ta manera e mama, pero tòg nan tin e mesun siñansa ta kanda kuné ku e mama. Sin sa, nan ta predikando e mesun doktrina katóliko den Iglesia Pentekostal, den Testigo Jehova, número, e mesun kos, ta gewoon e ta kambia di forma. Mire, pero ta e mesun prinsipio. Anto p'esei awe, segun ku nos ta studia e liña profétiko aki, e evangelio eterno, nos ta bai para ketu na e detaye pa nos wak e wanta. Por ehèmpel, djadumingu, di unda el a bin? Ah, warda, e, e, e otro kos ku mi ta kere aki, di unda el a bin? Unda e asuntu di ta dosnan ta òf ta tresnan ta, di unda el a bin? Primer nos ta bai wak nan, segun nos ta kambia den e liña, anto nos ta haña hopi mas klaridat pa loke ta trata nos tempu i ki nos tin ku prediká awe. Nos a kapt'é, ruman? Nos a, nos a, nos a, nos a kèchi e asuntu? Amen. Juist, nos a kèchi. Pasobra dor e ta importante, pasobra dor di hopi konfushon, konfushon eigenlijk hende tin be, so wak Bijbel ta bisa bo den Revelashon diesshete ku e muhé aki a hasi e eigenlijk e e reinan di tera, e habitantenan di mundu, el a hasi nan burachi. Mira, dus e mundu eigenlijk ta burachi, anto Dios eigenlijk mester kita e burachiheid for di hende, pero ta su evangelio eterno so por hasié. Ok, biendo bek, Daniel shete ta mustra bo e karakteristikanan dje reino nan. Ok, e insights di e reinonan. Tiki tiki ta habri e reino fe otro pa nos komprende kiko ta tin i den, ki ta nan karakteristika. Ok, bueno, nos bai sigui. Ok, nos ta mir'é. Digo, un pregunta. Mi mata ku ta siba un pregunta? Si, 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 sigur. Steven, nos no ta, nos no ta bibando awor aki den tempu dje reinan. Di reinan, kon así? Esta Dios ta bisa ku ta den tempu dje reinan le bini. Tempu dje reinan. Un rato. No, ek mi no a, e ta punto so mi no a comprende 100%. Un tempo dje reinan lo e biba. Sí, sí, sombra. Ta hermano di un texto único. Sí, tin un texto ku mi ruman muhé bisa, pero mi no ta kòrda awor aki. No ta kòrda awor aki. Aportá revelacion, revelacion e ke men 17 di bisa un a kai e otro ese esei. Mi ta kòrda um, Steven sa pasobra um, dor ku el a bisa mi sine, dor ku e ta bisa mi um, na misa tin um, e, e, e predikador ku ta bisa nan ku aki mi lai Hesus ta bin. Anto mi ruman ta bisa nan ta kibuká i nana, pasobra Dios a bisa den tempu dje reina l'e bini. Ta p'esei awor ku mi ta puntra Steven ku ku ta nos ta bibando dje tempu dje reinan. Oké, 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 juist. No, mi ta komprendé. Dus eigenlijk, mi ruman, um, meneer ruman mi a bisa hoy, a duna un ehèmpel, un hende bisa aki mil aña Hesus ta bin. Um, den nos, mi ta kòrda tempu ku mi ta ta basta nobo den iglesia ainda, um, ta tin un, mi ta kòrda ku yama e movimentu, ni kon yama e ruman, pero nan a start un ko ku ta bisa Hesus ta bin na aña, mi ta kòrda kiko e ta, djes Ora aña 2005, ot un kos asina, Hesus ta bin nan buta bòrchi ku kor riba kaya, i nan na Kòrsou mes, buta bòrchi, Hesus ta bin repentí, iglesia ta den eror, etsetera, etsetera, i enko. Pero e aña pasa i sinembargo Hesus no a bin. Pero atrobe, mesun kos ku e parti di mil aña, Hesus ta bai bin aki mil aña, mi ruman ta hopi teoria den. Komende? Anto mi ta kere tiki tiki ora nos kue dje punto ki bin ariba, nos ta bai los op tur e konai. Mama, as Komende? Dus e mil, mil aña sowieso ta afgekeurd. Dus Sí. no por para djaki te Tokio mira. Dus te Jesus ta bisa, eigenlijk spiritu di profesia ta bisa, te den het final e yunan di Dios lo bai skucha e dia. Komende? Pero esei ta te te ayo nos ta den pitu einan kaba. Woki no. Nos No, por fecha no, woki. no. No, o sea, Dios su palabra tin ku kumpli, sí. Dios su palabra mester kumpli. Correcto. Sí. Woki. Ma Steven. Sí. Um, door di e pregunta di ruman neka, Sí. um, e nan bo ta mira kon e malbado ta mezcla e berdad ku e eror hunto, no? Anto e liña ta asina fini Tal vez e ta hopi importante pa nos ta studiando ku e unguento di wowo di Hesus anto ku e Spiritu Santu, pasobra loke si ku ami, loke ku mi a komprondé ta ku awor aki nos ta bibando den e e estatua ku Nabucodonosor, un nomber asina moeilijk pa prenshoná, a soña, ta e pia mesklá ku klei, sorry, e heru mesklá ku klei. Dus awor aki Den etapa di mundu ku nos ta bibando, nos ta bibando den Europa dividí. Juist, juist. Nos bisa de de di pianan den e Sí. recta final. Juist. Juist, juist. Pero atrobe, ami di skohe sita kon nos a yega einan. Ami si buli esaki, mi yega te na sita, so nos tin ku e tur e pianan aki. E ta bin, e ta bin, nos ta bin. Nos ta bai konta tur e kon aki nechi, nechi. Souiso mi por kue tur awenochi. Pero nos kue djis e sita aki nan aki. Mi djis skip un tiki bai como ke pregunta bin dilanti. Bueno, mira cuanto ku tin, no? Hende por bisa evangelio un por tabata mas fácil. E ta fácil, ta diablo a bruha ko. Entonces nos mester manera wende bisa hoy e un fuente di wowo, si ku tur e kos. Nos wak e bon. Ok. Nos mira riba screen akinan, mi ta bai resé. Ta hopi importante. Pasobra tur tempu bo ta ña bo ku fijamentu di fecha, wak e ta bisa kinan. I e angel, eigenlijk esaki ta pa les dos eigenlijk, pero no ta nada. Nos ta ripitié den les dos. E ta bisa e angel kual a mira pará riba e laman i tambe riba tera a hisa su man na shelu, i el a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper, ku a krea shelu i tera i e kosnan ku tin den dje, shelu i tera, laman i e kosnan ku tin den dje, i e kos, sí, sea and the things, ya, mi bisa e kaba, el a bisa tempu lo no ta. Muchu mas, of e tempu lo no ta mas largu. Lo no bai tin tardansa mas. Sí, a tin palabra, no ta bai tin tardansa mas, Revelashon dies, sinku ku seis. Pero e ta bisa e mensahe anunsiá aki di e fin di e periodo profétiko, e ta bisa e desapunto di esnan ku a a spera eigenlijk of a kere ku Señor lo a bin na diesocho kuarenta i kuater, tabata eigenlijk in in bèrdat marga esnan ku tabata eigenlijk wak eigenlijk riba of spera riba su binida. Pero su su si, Señor aparesé. Pero e ta bisa tabata den Señor su òrdu, Señor a Mendo Dios a tin esaki tambe den mente, Señor su orden, ku e desapunto aki lo bini i ku e kurasonnan mester wòrdu revelá, òf eigentlik e intenshonnan mihó bisa di e kurasonnan mester wòrdu revelá. Esaki ta Selected Message, dus Mensahe Selekto, tomo dos, página 108, paragraf 1. Oké, dus Dios a permití esaki so e ta tin ku skaf e pueblo. Enton nos tin pa yega kinan tambe na diesocho ora en kuadro. So dikon hopi hende awe ta tin un bia? Mi ta bisa ruman e tema aki ku ruman ta mira mi ta presentá awe nochi el a surgi e seri aki mi a present'é ora ku un hende e no ta adventista pero el a yega i bishita iglesia adventista hopi. Ok, anto e sa, e conoce hopi ruman, e sa su bai binan. Pero e ta bisa mi cu iglesia adventista no por ta iglesia di Dios. Comprende? Anto e ta bisa mi no, e iglesia ta basa riba, funda riba Ellen White, Ellen White ta e bosnan fundador, etcetera, etcetera. Anto m'a spliké biblicamente cu ta Dios su movimento esaki. Anto M'a spliké anto, ora segun mi ta spliké Dios a revelá mi henter e seri aki, anto yo era m'a m'a bin tin ke den otro maneta pa por kana ku evangelio fo'i prinsipio bin te den nos tempu, oke, pa bo lòs e bòl i Awor, dus Dios tabata tin esaki den kòntròl, wak awor, wak unda e kos ta. E ta bisa akinanan komentario bíbliko tomo shete, e ta bisa e buki di Daniel i Revelashon ta unu. E ta bisa bo un ta profesia, sende e buki di Daniel, i e otro ta Revelashon. E ta bisa bo un buki a wòrdu seyá, e otro buki a wòrdu habrí. E ta bisa Juan a tende e e e werle ku bosnan misterioso aki tabata zona Pero el a wòrdu komendá no pa skibi nan. Pero wak awor, e tempu aki kual e angel ta deklará ku un, ya, un oath òf un huramentu solèm, okey, no ta e e final di e mundu aki su historia, pero ni tampoko di e tempu di e probashon. E ta bisa awo, pero e tempu profétiko, di kual mester wòrdu prosedé, which shall precede the event of, sí, di kual lo hiba òf prosedé na e evento òf e binida di Hesus, binida di Dios. Pero e ta bisa, that, that is, the people will not have another, sí, awo ta bin. Esaki ta ku e hendenan òf e pueblo di Dios lo no tin un otro mensahe basá riba tempu definí. Wak? Pues no tin un mensahe despues di e mensahe di 2300 dianan basá riba tempu definí. Ke men nada ku lokual ku hende mara na un tempu definí awoki, tantu Beibel komo spiritu di profesia ta klara nos kla kla No bai trai dje koi. A mir'é? So Dios no a duna tempu definí pa niun evento di dje despues di e profesia di 2300 dia. Tur loke nos ta mira awor aki ta eventonan ku ta ku ta hiba na kumplimentu di profesianan sí, pero nos no por mara nan na un tempu. A mir'é? Pasobra e ta un peliger. Ora bo mara, hermano Hoy tambe ta bisa bo ei, e ta un peliger ora bo mara tempu na un mensahe ku nos ta prediká. Mesun kos ka pasa ku e rumannan na Siminterata 2005, ku nan a hasi yen beheit ku Hesus ta bin, Hesus no a bin. Ta tin algun rumannan a bai na Kòrsou den mondi, nan di nos tin kuminsá prepará pasobra Hesus ta bai bin awor. Nan bai den mondi te finalmente nan haña nan ta sali fo'i mondi. Nan mir'é? Algun otro a bisa, No, nos tin ku bai sali bai. Nan a sali bai, nan di, Nos ta bai retirá, pasobra e papa ku tin ta e último papa. Nan mir'é? E lider dje grupo ku tabata den iglesia adventista a sali bai fo'i iglesia, el a sali bai ku hopi rumannan. Anto el a bisa nan ku esaki ta e lastu papa. Dus no Papa Francisco, pero mi ta kòrda ku ta Papa Segundo, Juan Pablo Segundo. Mi mi tin bai double check esei. Pero broeder Steven, bonochi. Pero esei tambe a pasa 22 di oktober 1844, lokual ku broeder a bisa tambe tabata ta ègt un un teleurstelling e tempu ei pa nos iglesia. Korekto. Pero den e tem loke mi ke men ta ku Dios a duna nos lus awo. Manera riba e asuntu. Na 1844 tabata tin toch un Algo ku ta tin ku pasa, ku ta Hesus ta tin ku pasa di e lugar santu bai na e lugar santísimo. Sí, Nan a juist. komprondé profesia robes, pero Sí. tòg tabata tin un Korekto, ya. Sí, ku pasa. korekto, Por eso juist. nan a Korekto. komprondé, pero nan no a komprondé kompleto. Sí, esei ta bèrdat. Manera mi kasá ta bisa, den e tempu ei ta tin un kos ta tin un pasa, pero nan a komprondé robes. Pero algu ta bay pasa pasobra e profesia ta bin kaba einan. Sí, pero esei tabata e huisio den shelu, esei nan a komprondé robes. Korekto. Pero den e kaso awoki, loke mi ke mena awoki ta ku hopi hende den nos pueblo a tambe a fiha fecha riba hopi eventonan di kual no eigenlijk no tabata kla den skritura e tòl ku Dios no a bis'é. Pero nan si basá riba sierto kalkulashonnan a bin yega i nan a bisa, No, esaki ta e lastu papa. Òf, No, esaki, Hesus ta bin 2005. Òf, No, esaki ta kiko. Anto nan a fiha fecha, siendo ku hermano White but'é bon kla, e ta bisa bo, There can be no definite tracing of the prophetic time. E ta bisa the longest reckoning reaches to the autumn of 1844. Ke men e e e 2300 dianan ta bin para te aki. Anto e ta bisa bo the angels e e posishon di e e angel ku un pia riba tera, un pia riba, sorry, un pia riba laman, un pia riba tera ta si ta nifiká e e amplio ekstenso di e proklamashon di e mensahe. E ta bisa bo ku lo krusa ya frontera, lo krusa laman eigenlijk pa proklamá den otro country, otro pais, hasta den henter mundu. E ta bisa bo e e komprenshon di e bèrdat, e the glad reception, dus e si, dus e resepshon alegre di e mensahe is represented in, si, ta representá dor di komementu di e buki chikí. Oké, dus mi rumannan, punto klave ta, no tin fecha definí mas di kual nos por mara un profesia despues di 1844. Bo mira? Un dje profesianan ta ku Hesus ta bai bin. Ok, nos tin e ultimo yobida, di cual nos ta studiando e seri. Nos tin tur e conai tin cu pasa, por di gracia tin cu cera, huicio di morto, ok, huicio di bibu. Nos tin varios eventonan cu tin tuma, profetico cu tin tuma lugar, pero nos no por, nos tin Jesus pasa den lugar san, sorry, Jesus terminen, terminando e obra di expiacion. Dus nos tin varios cos ku tin ku sosodé, pero nos no por trèk bisa ei wara 5 febrüari 2025 Hesus ta bai stòp i intersedé. Nos no por bisa e koi. Ta mir'é? Nos no por bisa e plaganan ta bai tuma lugá segun mi konteo na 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 aña 2025. Nos no por bis'é. Ta mir'é? Dus no laga niun hende bin ku fecha pasobra no tin. Sí nos mester ta prepará i segun nos ta prepará Dios ta buta den kurason di su yunan ku hey ta tempu. Wak ke sin buta sin buta fecha pero ta tempu sí. Anto ami ta kere mi rumannan ku henter mi kurason ku nos ta bibando den e ultimo fase di e mundu sin buta fecha. Mire, kuantu di nos ta sinti ku ei? Su kere tin hopi Amen. Amen, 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 amen. Ya, sin buta fecha. I tin un Yeah. pakiko ku Dios a hasi pa no buta fecha pasobra Dios konosé humanidat. Nos lo a warda te e lastu momentu pa repentí. Sea awor ku nos tin ku kana tur dia konsagrá den Spiritu Santu. Ta butá den Eventos de los Últimos Días tambe. Juist, juist. Amen. Nos ta mira un bon ehèmpel na e tempu di rònt diesocho kuarenta i kuater kon e kos a bai, kon hendenan a bende tur nan propiedat, hasi tur kos prepará i un ta esei ta e kos pasobra nos ta sirbi Señor pa material, pa nada di e kos ei, nos pa sirbi Señor pa loke e ta, pa e e gran sakrifisio duná den Kristu Hesus. I si awe mi mi sera mi wowo, e ta seya pa mi tambe. Esei ta kada dia, manera nos ruman Steven a bisa, kada dia nos tin ku konsagrá, kada dia nos mester bisti ku Señor i ta prepará pasobra nos no sa e dia ni e ora ni di nos bida. Gloria a Correcto. Dios. Ya, y so bo tin dos cos tu no wega, bo tin, of tres cos. Bo tin bo morto, ku bo no sa di ki dia. Bo tin Jesus su binida, ok. Tampoco bo no sa fe awoki riba fecha. Uh, ok, dus wa, bo tin un cantidad di cos ku bo no sa, no ta den bo man. Dus no ta cumbini nos hunga ku e salvacion tampoco. Bo kode? So e e e e kos ta sera riba nos, e provishon ta bai sera, grasia ta bai sera, pero Dios ta hasiendo mesun kos ku el a hasi ku su pueblo, ke el a bisa nan, 70 siman a wòrdu stipulá pa boso, pa kiko? Pa nos por kiko? Wak, bule ko, lo mi ko bai. Ekspiashon. Sí. Konsagrá. Juist, juist. No, wak, no, bute ko ei. Eh, sí. Ah, keda, sí. Mira, dus men ko hermano bai pone de evento del último dia tambe. I mesun suerte ku Israel a kore, nos tambe ta kore algo komo pueblo di Dios. No, no tin diferencia. Ok, tremendo. Yo mi tin bai así pa mi rond af, si mi tempo yega. Ok, dus akinan nos ta mira, esaki ta Daniel dos, nos a menshoná hoy, no tin nada di kue tur kos, pero nos ta mira e reinonan ta sigui otro, ok, enton despues Dios a dun'é den forma Daniel shete, ok, ku ta mesun reinonan di Daniel dos, pero el a dun'é nan su karakterístikanan, e forsa dje reino, e forma ku e reino ta ataká drenta, ok, e largura dje reino, Tur wak Dios a splika e karakteristikanan dus pa pa nos por komprendé awe kon nan tabata ta i kon esun ta awe ku ta den nos tempu. E kachu chikí e ta astuto, e ta den nos tempu. Dus nos ta bibando te ainda bou di e kachu chikí òf te ainda e kachu chikí ta reina di un forma, komo se bisa ku ei? bo ku kapa. Bo ta mira e ta e ta manera hermano White ta pone den Conflicto de los Siglos, e tin un kapa cristiano, e tin un mantel, ku ta mira, ta bisa Christ like garment. Sí, sí, mi tambe le sé, korekto. Korekto, esei e tin, e ta kamuflá, e ta, e manera ta bisa den Revelashon diestres, ok, e ta kamuflá. Como ne? E, e, e ta cambia. Anto e bisa ki nan e tin dies cachu, dus e reino di cuater, e di cuater reino. E, e cachunan ta representa un di e reinadonan di francosnan, burgundios, alemanes, vandalos, e ta otro color, so tres di nan. E cachunan, ora cu e cachu chiki a sali, el a tumba tres reinado. Di menos ta bay studi'e. Mas den e otro lèsnan nos ta bai ku e historia kon el a tumba e tres reinadonan aki, Suevos, Visigots, Sajones, Ostrogots, Lombardos, Herulos. Ta nòmbernan ku bo no ta skucha awe, manera nan ta ei. Pero simplemente nan a cambia di, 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 e nomber a cambia. Casi men cota, pero el a cambia un tiki. Nos a bay wak Esei nan ta Europa chawoki. Sí, sí. Sí. E mesun diesnan, tres a cay, shete keda, un cachi chiki a sali na su lugar. Pero ta kina ta referí na dies dia di pianan sí. No mene? Dies dia di pia. Pero tur esnan blaunan aki ta ike tu bai awe. Mene? Al Alamanes, nos tur ta e nòmber ta bisa bo kaba ku ta kiko. Alemania, Duitsland. Francos, tambe ta bisa bo. Francia, Frankrijk. Francia. Juist. Keme asina nos por sigui ku e spañolnan, etcetera, etcetera. Nos ta bai ku esi. Pero mi tin di bai rond af awo aki. Sema yo mi rond af akinan. Ya e ora bira demasiado informacion, pero pregunta, prome cu nos clausura awe nochi, nos a comprende awe dicon nos a cuminsa akinan awe? Dicon nos a cuminsa, caminda nos a cuminsa awe aki? Sí, korekto. Oké, como a bisa korekto, vamos a splika e di cosa ku bisa akinan den kòrtiku. Sí, pa e splikashon, m'a komprendé ora ruman a papia den kuminsamentu pa un splikashon mas amplio pa bo por mira, pasobra Dios a bisa nos su kaminda ta den e santuario. Anto una bes bo komprendé e santuario manera hopi hende no ta splika esei, pero ora bo tin e base di e santuario bo ta komprendé bo bo salbashon, anto bo ta komprendé kiko Hesus ta hasiendo. Juist, Ta hopi importante. Juist, juist. Pero di menos a lesa ku foi prinsipio ku e kachu chiki a bende e santuario abou. Korekto. Di bèrdat el a trapa riba dje ke men tin un pero el a trapa riba dje ke men el a haci un koi. E bèrdat a trose somewhere ei. So, segun nos a studia e seri aki, nos ta bay mira unda e trosementu dje bèrdat a sigui kana te de tempu aki. Kua ta e bèrdat si ku a sigui kana te den nos tempu? Ke men bo tin dos stroming, un a sigui èrf esaki, èrf esei, sigui kana kuné, kita buta, kita buta, te ora e ta loke ta awe. Anto bo tin e fielnan, manera semper Dios tin su remanente, el a keda kana kuné, despues nos ta kòrda ora e kachu chikí a reina e 1260 aña, nos tin bai yega na dje tambe, e era di skuridat, skuridat spiritual, Dios tòg a sòru pa den e era di skuridat, den su final i saka un hòmber ku finalmente tambe Dios us'é den su tempu, anke no ta den tur e bèrdat, pero Dios a funda un bèrdat speshal p'e tempu ei, anto riba dje Dios a bel tòg bèk. A mir'é? So Dios ta Dios, su evangelio mester sigui. Pues Dios a lanta e bèrdat, esei tambe ta den profesia, el a lant'é bèk. Anto el a bisa, ki el a bisa? Profetisá atrobe. Wak-e, riba nashon, multitut i lenga, así ta Revelashon dies. Dus, e bèrdat a bolbe sali, saka kabes i sigui, pero logis diabel tambe ta ei, kachu chikí tambe ta ei. Dus bo tin dos bèrdat awor ku a sigui kana den mundu te dia djawe. Mire, ya nos tin ku bai studia tur esei na rumannan i ta p'esei nos a kuminsá kaminda nos a kuminsá aki bèk. Yes? Ok, si no tin pregunta mas, nos ta bai ora ei den e parti di orashon. Rumannan, e tòg e parti aki importante? Sigur ku sí. Amen. Amen, amen. Ta hopi importante, difícil pa comprende, sí. Ja, pero mas nos tende, nos ta comprende mas mion. So awor kila bira un tiki mas duidelijk. Ah, sí. Ja. Ruman Amen. Carla ta ruman Carla toch? Ke men di ora ku ruman Carla pega un kaminda, puntra gewoon. Pasobra eh, no ta un wedstrijd, nos no ta koriendo, nos ta gewoon para e ora ei. So, si kaminda Dios, eh, kaminda no tin klarashon, nos ta para hasi orashon. Dios su spiritu ta klara nos, anto nos ta sigui e ora. So, importante ta pa nos tur komprondé, pasobra nos tur ta un instrumento den man di Dios, ku Dios tin ku usa pa revelá kualke alma efo. A ver si, paso ora kiko ruman a spliké mi a komprondé, anto ora ku. Mi ta skibi tur e konai, anto ku ami mester spliké? Wow! No comprende, no comprende. Pero Dios te, Dios te va ayudar, hermano. Y A ver, si un ta sabe ko, nos tu de mm, nos así. a ver si. Man tambe por siñ'el, anto splikéle e forma ku Dios ta yuda ruman pa spliké. A ver si, danki. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, pa e tema aki, Tata. Nos por a kuminsá kuné. Señor, tur loke ta sosodé, ta sosodé konforme bo santu i divino boluntat. P'esei, Tata di amor, nos ke pa abo move tur kos. Nos ke pa abo, Señor, ta esun ku ta inspirá nos, guia nos, mustra nos direkshon i laga sosodé lokual ku abo ke pa sosodé, o Tata. Señor, nos a para e wanta ki e studio pa ku te riba nos kurason pa nos por kuminsá akinan. Kua ta e rason? Abo sa, Señor. Pero pa nos por bin kue bèk e bèrdat di e santuario. Pasobra, Señor, nos sabi ku bo deseo ta pa salbashon pa tur ku kere. I p'esei awe, Tata, nos sabi ku nos tin un kachu chikinan, un reino, kaminda e enemigu ta usa pa sembra sisaña, pa sembra onkruid, pa sembra, Señor, mentira, eror, pa asina stroba hende di konosé Dios, kual ta bida eterno. P'esei, Dios, spar kada ruman ku ta online akinan, ami ku mi kasá ku mi ku ku e baby ku ta akinan, pa nos keda semper someté bou bou di bo i pa nos por haña discernimentu i komprendementu den un tempu difísil asina aki, o Tata. I pa nos ta humilde kaminda ami por tin un fout òf a mal komprendé algu òf kualke un di nos por a mal komprendé algu, Señor, ku nos por ta simplemente pidi bo, Señor, guia mi, so abo sa mihó. P'esei nos ta gradisí bo, Tata, pa bo amor, bo pasenshi, bo miserikòrdia ku bo tin ku mi i kada un ruman awe ku ta vòlg e studio. Danki, o Dios, bendishoná ruman Murley tambe i bo notisia ku e sèl aki ku abo sigui bendishoná nan kas tambe di mesun forma, Tata. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. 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 Danki pa les. Amen. Gloria a Amen. Dios. Danki pa les. Danki pa e studio. Dios sigui bendishoná famia Amen, Cristina. amen. Masha, masha danki, Brother Steven. Hopi Danki, bendishon brother. pa bo famia i tur rumannan tambe. Dios bendiciona Danki, bo. igualmente, Nomber rumana. di Jesus. Doei doei. Ayo. Ayo.